İstanbul, Türkiye'nin en büyük şehri. Bugün bu uçsuz bucaksız topraklar ekonomi, kültür ve tarih merkezi. Ancak bu şehir yüzlerce yıl boyunca Konstantinopolis olarak anıldı ve Orta Çağ'da güçlü Bizans İmparatorluğu'nun başkentiydi. 4. yüzyıldan 15. yüzyıla kadar hüküm süren imparatorluk, 6. yüzyılda İtalya, Balkanlar ve Güney İspanya üstünden Kuzey Afrika'ya, ardından da Orta Doğu ve Anadolu'ya egemen olmuştu. İmparatorluğun merkezinde yarım milyona varan nüfusa sahip hareketli bir başkent vardı.